Цӕгат Ирыстоны райдыдтой сыгъдӕг кӕнын Терчы донвӕд. Афонӕй-афонмӕ цӕугӕдон цы бырӕттӕй байдзаг вӕййы ӕмӕ дон йемӕ хӕхтӕй цы рахӕссы, уыдонӕй ныр цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ Терк сыгъдӕггонд ӕрцӕуа нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады хъӕппӕрисӕй. Ӕппӕтӕй куыстытӕ цӕудзысты ӕртӕ мӕйы. Хъуамӕ Красногвардейскӕйы уынгӕй суанг Китайскӕйы фӕз кӕй хонынц, ууылты цы донвӕд цӕуы, уый ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ ӕрцӕуа. Ахӕм куыстытӕ цӕуынц ӕрвылаз ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады руаджы. Ӕрӕджы ма ссыгъдӕг кодтой нӕ республикӕйы районты цӕугӕдӕттӕ дӕр. Уыдон Суадаг, Майрӕмадаг, Саниба ӕмӕ иннӕ хъӕутӕ. Донвӕдӕн йӕ уавӕр куы нӕ банывыл кӕной, уӕд стыр зиан ӕрхӕсдзӕн адӕмӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕрцӕудзысты донивылдтытӕ. Ӕппӕт куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады техникон фӕрӕзты фӕрцы. Нӕ кусджытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй хъуамӕ ссыгъдӕг кӕной цӕугӕдон Теркы донвӕд. Ныртӕккӕ кӕд мит уыйас не руарыд, уӕддӕр ӕй уӕхӕдӕг уынут, цавӕр уавӕр ис, уый. Ӕмӕ цалынмӕ адӕмӕн зиан не рхаста, уӕдмӕ хъуамӕ сыгъдӕггонд ӕрцӕуа.